Tathokoza. Tikupitiriza maphunziro athu. Ndi phunziro latha lija tinaona Yesu akukambapo, I mean, tinaona za mu Eden kuti zinakhala bwanji, chifundo cha Mulungu, plan ya Mulungu pa munthu. Tinaona kwambiri zimenezo. Ndi apapa nanena kuti tifunanso tione kuti Yesu anayankhulapo chani za nkhani yomweyo. Ndi kupitiriza mulibe ndi ine Brother Chisomo ndi Yohane. So series imene tikhala tikuona nokuti no Yesu kodi akamakambako chani zotuluka mu mzinda fatino. Pano pamene uthenga wa kantevi imene ukulalikidwa, zimakhala no ngati sunatuluke mu mzinda neti basi weyo zakumwamba so ayi chani. Zimafika pyotono ngati uli mu mzinda ndati weyo basi Kwako kwathu. So kodi Yesu anayankhulako kuti chani? Right, okay, so tene tiwerenge pamene pa Mateyu 24 verse 15 ati chani? Verse 15: Chifukwa chake mmene mukadzaona chonyansa chakupululutsa chimene chinanenedwa ndi Danieli mneneri chitayima m'malo oyera, iye amene awerenga mkalata azindikire. So Yesu anachenjezera nati pali chimene Danieli nanatani Ananena. anafotokozera. So chimene chochochi ati tikangotera chiona chikuyima malo oyera, chonyansa chani? Chakupululutsa. Tikangotera chiona muzindikire. So yankholi lili ku buku la ndani? La Danieli. Ikhulupira tinozenepe. Malo tisalono Mateyu chapter 24 mene amayipereka Mateyu 24. Naizonena kuti no ophunzira ake amamonesa manyumba awo sina zonse zichosedwa, nena kuti no izi zichitika liti komanso chizindikiro chakudza kwa nthawi ndi chani? Mwanjirena anthu aja amakhulupirira tino pamene mzinda wakuchosedwa Yerusalemu nditino mapita nthawi so ndati omwewo. Mwanjirenenso anafotokoza maulosi awiri mu chinthu chimodzi. So ulosi utona tino uli ndi mbali ziwiri, chonyansa chakupululutsa, right? So tiyeni tioneni nthawi yonse imathandiza chani, nthawi yathu kuthandiza chani? Right, so tiyeni tioneni pamenepa Daniel chapter 9 verse 26 and 27 ati chani? Verse 26: Ndipo atapita masabata 62, wodzozedwayo adzalikhidwa nadzakhala wopanda kanthu, ndi anthu akalonga wakudzayo adzawononga mudzi ndi malo opatulika, ndi kutsiriza kwake kudzakhala kwa chigumula, ndi kufalikira chimaliziro kudzakhala nkhondo, chipasuko chalembedweratu. Alright, so tiona tino awava nayo ulosi wokamba omwe umakamba zakubweranso kwa Yesu, kuti no Yesu akabwera, ere ndi ulosi wa masabata 7, Seven, eh? Imene ili mawiki angati? 70 weeks, eh? 70 weeks. Ndi 70 weeks, right? Mm. So tikaona itu ulosi umenewu, ere so ulosi umenewu wa 70 weeks umene umayimirira zaka 490, ene sitofuna tilowemo kwambiri kumana nkhani ndina kuti no ulosi umenewu ndi umene Yesu amaukamba pa Mateyu 24:15. So ulosi umene kukamakamba zoti no akalonga azabwera kuzaphwasula chani? Yerusalemu, kuzakhala nkhondo, maliziro chake. Right, so tiona nawo tino tikaona ulosi bwinobwino, tiona kuti zinachitikadi. Yesu uja atapachikidwa, ndithu m'badwo umene sunaduse, mu 70 AD, chionongeko chinabwera pachani? Pa Yerusalemu. Chonyansa chakupululutsa chinayimadi. So tiye tioneni mwapaderadera Deuteronomy 16 verse 16, Yesu anazo achiyani anthu? 16 akunena kuti amuna onse azioneka pamaso pa Yehova Mulungu wawo malo amene iye adzasankha, katatu mchaka, pa madyerero a mkate wopanda chotupitsa, pa madyerero a masabata, ndi pa madyerero a misasa, ndipo asaoneke pamaso pa Yehova opanda kanthu. So Deuteronomy 16 atiuza funa anthu a Aisraeli amafunika apite kumalo amene Yehova adzasankhe. Tikapita kumbiri timaonana kuti no Yehova anasankha Yerusalemu, eh? Umene ana Israeli amafunika apite katatu pachaka kuti akazionesere pamaso pa Mulungu, right? Pamene Mateyu 24 verse 15 to 20 akuti chani Yesu? Verse 15: Chifukwa chake mmene mukadzaona chonyansa chakupululutsa chimene chinanenedwa ndi Danieli mneneri chitayima malo oyera, iye amene awerenga mkalata azindikire, pomwepo iwo ali mu Yudeya athawire kumapiri, iye ali pamwamba pa chindwi atsikire kunyamula za nyumba. Asatsikire kunyamula za nyumba mwake, ndi iye wam'munda asabwerere kukatenga chofunda chake. Koma tsoka ali nawo iwo okhala pakati ndi akuyamwitsa ana m'masiku awo. Ndipo pempherani kuti kuthawa kwanu kusakhale pa nyengo yachisanu kapena pa Sabata. So tikuonawo ndono chonyansa chakula chikangooneka, anthu amene ali pamwamba asawenso nyumba kukatenga zinthu zake. Mwanjira ina akungoonesa kufunikira kumvesa uthengawo. Amene ali kumunda angonyamuka kumunda kotani, amene ali ku Yudeya athawire kuti mapiri. Koma zita kupemphera tuno kuthawa kosakhale nthawi yachisanu, ifa nthawi yachisanu makhala snow, eh? Maso asathawiso maola achani, asabata, right? So nkhani ikukamba ndetino ya threat ya physical. Threat iyo ndi ya physical, ndeti ngati threat ili ya physical, ikufunikanso solution iso yachani, ya physical. So chiopsezo chakuthupi ifunikanso upangiri wozipulumutsanso kwachani, kwakuthupi. Ndete ndenono zinakhala bwanji? Luka chapter 19 verse 40 and 44 tija. Verse 40. Ndipo anayankha nati, "Ndinena ndi inu, ngati awa akhala chete, miyala idzafuwula." Yesu alirira Yerusalemu. 41. Ndipo mmene anayandikira anaona mudziwo nawulirira, nanena, "Ukadazindikira tsiku ili, inde iwetu, zinthu zamtendere! Koma tsopano zibisika pamaso pako. Pakuti masiku adzakudzera, ndipo adani ako adzakuzingira linga, nadzakuzungulira iwe khwete, nadzakutsekera ponsepo, ndipo adzakupasula iwe ndi ana ako mwa iwe, ndipo sadzasiya mwa iwe mwala wina pa mwala unzace, popeza sunazindikira nyengo ya mayang'aniridwe ako." Ayeretsa kachisi kachiwiri. So Yesu amauza nena kuti adakhala Yerusalemu, anthu amene okhala mu Yerusalemu zili nthawi yawo kuti azamangira chani, makwete, right, azasekerezedwa. So Yesu akamba za nkhondo. Chinyanso chakupululutsa chikukhuzanso chani? Nkhondo. Nkhondo. Ona pamenepe. So anthuwa malosa analipo, koma ndife anthu asamawerenga, sanazindikire nthawi yawo, right? Tiye tioneni pa Luka 21 verse 20 mpaka 21. Verse 20. Koma pamene paliponse mudzaona Yerusalemu atazingidwa ndi magulu a ankhondo, zindikirani kuti pamenepo kuti chipulumutso chake chayandikira. Pamenepo iwo ali mu Yudeya athawire ku mapiri, ndi iwo ali mkati mwawo atuluke, ndi iwo ali ku milaga asalowemo. So tikawerenga Luka 21 ndi kuwerenga Mateyu 24, tithaona tino chonyansa chakupululutsa ndi chani, magulu achani, ankhondo. Zikomo kwambiri. Pamenepe, so magulu ankhondo ndi amene anali chinyansa chani, chakupululutsa, chimene chimafunika chime malo otani, oyera. Chikangotendera anthu aja afunika tani, athawe. Koma osati angothawa, komanso Luka 19 afunika amangirire chani, makwete, right? So chizindikiro chinayi chiti? Chimenecho. Yesu amazingidwa. Tioneni mbiri kuti chani, mu 66 AD zinachitika chani. Tiwerenge Great Controversy, page 30 paragraph 2. So then tiwerengeni, akuti no pamene Cestius amabweza moto ndikubwerera mbuyo, Ayuda anali atakungana akuchoka ku Yerusalemu, ndipo anayamba kuthamangisa amene amabwerera mbuyo. Ndipo pamene akuluakulu ankhondo awiriwa anatanganidwa, Akhristu anali ndi mwayi oti atuluke mzindawo. Pa nthawi iyi midziyo inakhala yonena kuti inalibenso adani amene adakakwanisa kuwatchingira Akhristu pamene amathawa. Pa nthawi imeneyi inayo tino Yerusalemu anali atamangidwa makwete pamene Ayuda anabwera ku Yerusalemu kuti adzasunge phwando la misasa, ndipo Akhristu ochoka malo ena aliwonse anakwanisa kuchokako kumeneko osazidwa, ndipo popandanso kuchedwa anathawira malo achitetezero, mzinda umene unali Pera, malo a Pereya kupitirira Yorodani. So apangotiuza ife ndati zimene zinachitika. Tikaona even mabuku a history eti, Aroma anabwera kuzinga mzinda wachani, wa Yerusalemu. Atauzinga, Akhristu anaza ndi ichi ndi chizindikiro chicha. Akhristu osanaza chizindikiro ndi chiti? Chimenechi. Chimenechi. Ndi Akhristu anangokhala phe akupemphera, right? So. Ayuda asana sayang'ono kupanga surrender kwa Aroma, zinachitika zina tino Aroma aja under General Cestius anayamba kubwerera mbuyo. Ayuda aone anayamba kuthamangitsa cha Aroma aja mpaka anaphaso ena ndikubwerera mbuyo la Mulungu apereka cha manja mwathu. So pano Aroma anali kuthawa, Ayuda ameyayi kuwathamangitsa andani? Aroma. Akhristu anayamba kutuluka, panalibenso amene anawavutisa. Fatino Aroma ndi Ayuda onse anali kuti thamangisana kumeneko. Pamenenso m'midzi yozungulira kunalibenso adani, fatino anali akumva zati kuli nkhondo kuno. Kunalibenso, akhristu anathawa bwinobwino mpaka afika kuti Bera. Ona, so iyo inali threat imene chonyansa chakupululutsa tikachiona, taonano akhristu anali ndi adani awiri. Tiona bwinobwino. Ona, panali chinthu china chimene chinachitika mu zaka zimenezo. Mu chaka cha 68 AD, Nero amene Cestius, under Cestius anapanga siege ya Yerusalem, Nero anazipha yekha. Muone, ndiye muone bwinobwino mlake kuno, tine ndi munthu uli ndi mulandu ndi boma ilile. Boma lija likasintha, chimachitika chani? Mulandu wako muthawa kuzizira ndi zina zotene. So Ayuda amaona ngati mmene Nero wafa, basi zizathera pati? Pompo. Mu chaka cha 68 AD, okay, pamene Yesu anali apereka chizindikiro no mukuona chonyansa chakupululutsa, musabwererenso kuti Yerusalemu. Ngakhale kunali mapando aja kuti anthu osazapanga tino simufunika msatiso zili menezo. So mu zaka za 70 AD chinachitika nchani? Ayuda akupangabe mapando awo aja. Ila tikundo verse 31 paragraph 10 out no panali ndithu zoopsa zoyipa zimene zinagwera Yerusalemu nthawi imene msasa unamangidwanso nthawi ya Tito, eh? Mzinda umeneyo pa nthawi imeneyo unali ndithu wakupanga phwando la Paska mmene mamiliyoni a Ayuda anakumana kuti akasunge phwando koma a Yerusalemu. So ndithu mukaona bwinobwino, Ayuda onse paja amafunika apite ku Yerusalemu katatu pachaka, ndi osapita nthawi imwenso Aroma atani? Abwera. So tikamanga chonyansa choyima pa malo oyera, chonyansa chakupululutsa chinayima malo oyera. Tikaona bwinobwino, tikuona apapa zizindikiro za milungu ya Chiroma, maona imenepe. So tikaona Yerusalemu, mzindawo panali ndithu mamita zangapo kunja kwa mzinda amatchedwa malo opatulika kapena malo oyera. Ndi Aroma atabwera kuyamba adatenga zizindikiro za anthu kubaya pati? Pamenepo. Mini chonyansa chakupululutsa chinayima malo otani? Oyera. Oyera, maona imenepe. So atabwera kachiwiri anabweranso pati? Pamenepo. Apa pasana achokepo mpaka ana mzinda anautenga ndikupha aliyense. Mamiliyoni anamwalira, komano asanaphe munali njala yoopsa mkatimo, chifukwa timo munayinso zipaniso zosiyanasiyana za Ayuda mkatimo, ena anawotchanso zakudya za nzawo. Ishi zinzake zobalike. So amalimba naso, so zinavuta ambiri Ayuda osiyanasiyana. So akhristu anali ndi mu 70 AD, akhristu anali adani awiri. Tawerengani Yerusalemu amene pa nthawi iyi anali adaniso Ayuda amene amakhala mu Yerusalemu anali adani andani? A Akhristu. Tawerengani Mateyu 23 verse 35 adiyani. Akuti, kotero kuti udzafika pa inu mwazi wonse wotayidwa pa dziko lapansi, kuyambira ku mwazi wa Abele wolungamayo kufikira ku mwazi wa Zakariya mwana wa Barakiya, amene munamupha pakati pa kachisi ndi guwa lansembe. So tikamakamba za Afarisi, Yesu anawuza kuti ichabude Yerusalemu asanduka bwinja. Simuzandionanso ine kufikira muzaneto wodala amene akubwera mzina la ndani? La Ambuye. So Yerusalemu anasanduka chipembedzo chakugwa. Yerusalemuyo chifukwa chokana ndani? Yesu, right? So tino pachifukwa chimene chichi mwazi wa anthu onse amene anaphedwa uli pandani? Pa iwo. Pa iwowa. Pandano akuonesa mzimu omwewo umene unali moyo amene amapha ndani? Aneneri. So one, Yerusalemu unakhala ngati chipembedzo chakugwa chimene chimasusana ndi Khristu kapena ndi Khristu se, komanso anali ndi adani achiwiri amene anali Aroma. Ndiye tipange chonse, Aromawa anali ndithu azisogolera achani? A dziko. So Dziko la Roma. Akhristu anali ndi adani awiri, azisogoleri a dziko komanso azisogoleri achani? Achipembedzo. Mapana amenepe solution ya anthuwa inene atino anthu a Mulungu atuluke kuti ku Yerusalemu. Mapana amenepe, right? So 70 AD. Now tikamakamba kumapeta nthawi, tiwerengeza Babulo. Babulo ndi amene akula m'malo mwa Yerusalemu. Wakugwa, but Babulonso ndi wakugwa. Towerenga ma Chivumbulutso chapter 18 verse 2 24 ati yani? Verse 2. Ndipo anafuwula ndi mawu olimba nanena, "Wagwa, wagwa Babulo wamkulu, nusandulika mokhalamo ziwanda ndi mosungiramo mizimu yonse yonyansa ndi mosungiramo mbalame zonse zonyansa ndi zodanidwa." 24. Ndipo momwemo munapezedwa mwazi wa aneneri ndi oyera mtima ndi onse amene anaphedwa pa dziko. Now funso ndakuti anthu onse ophedwa pa dziko, mwazi wa aneneri opezeka bwanji mbabulo? Patona akuonesa mzimu wa anthu onse amene amadana ndi choonadi. Ndipo yadawa kudana ndi choonadi, amakaononga anthu amene akuyima pachani? Choonadi. Pachoonadi. So Babulo kuyimira ndithu monga amene alili Yerusalemu. Anthu onse amene akudana ndi choonadi ndikulimbana ndiwo amene akuyima pachani? Pachoonadi. So Babulo ndi zipembedzo zakugwa, monga ngati mmene alili Ayuda amene ali ndithu mu chiyanjano chabwino ndi Mulungu, koma ano anachita kutani? Kutayike chochoka na Yesu. Tione mbali inayi, Babulo sakuyima yekha. Chivumbulutso 17 verse 1 aliya ndithu. Verse 1. Ndipo anadza mmodzi mwa angelo asanu ndi awiri akukhala nazo mbale 7 nalankhula ndi ine nanena, "Idza kuno ndidzakuonesa." Okay, "Idza kuno ndidzakuonetse chitsutso cha mkazi wachigololo wamkulu akukhala pamadzi ambiri." 2. Amene mafumu a dziko anachita chigololo naye, ndipo iwo akukhala pa dziko analedzera ndi vinyo wa chigololo chake. So tikaona Yesu Khristu anaphedwa ndi ndani? Arome. Roma. Kumana kwisa Aroma amuphe Yesu ndi ndani? Ayuda. Ayuda, yes. So mwapita nthawi Akhristu akuzaphedwa ndi ndani? Mafumu ayani? A dziko lapansi, kapena maboma a dziko lapansi. Koma nanza apangisana maboma a dziko lapansi aphe Akhristu enieni ndi ndani? Akhristu so kapena zipembedzo zakugwa zimene akuzitcha yani? Babulo. So Akhristu kumapita nthawi zakhala ndi madani angati? Awiri. Awiri. Nkupatikozana mawe. Komano chimodzimodzi monga amene Aroma anazaonongano chipembedzo chaboza Yerusalemu, tikawerenga Chivumbulutso chapter 17 timaona atino chilombocho chidzadya chani? Mkazi ndikumotche. So mapita nthawi tiona tino maiko, mabomawa azaononganso chipembedzo chani? Chabozacho. Prophecy imene ilipo ikupatimozenepe. Right, so zimenezi zikuthandiza kuti chani? Chonyansa chakupululusa lero ndi chani? Chonyansa chakupululusa choti pa nthawi imeneyi chinayi chani? Boma likuyima malo otani? Oyera. Boma likuyima malo amene achipembedzo amayitenga ngati ndi malo otani? Oyera. Oyera. Ikupatimozenepe. Right, so mapita nthawi Akhristu akufunika atuluke kuti? Pa Yerusalemu. Ngati chonyansa chakupululusa chilipobe kumapita nthawi, Akhristu akufunika atuluke Yerusalemu kapena atuluke zipembedzo zonse zachani? Zakugwa. Chivumbulutso 14 verse 9 mpaka 11 ati chani? Verse 9. Ndipo anawatsata mngelo wina wachitatu nanena ndi mawu akulu, "Ngati wina alambira chilombocho ndi fano lake, nalandira lemba pamphumi pake kapena pa dzanja lake, iyenso adzamwako ku vinyo wa mkwiyo wa Mulungu wokonzeka osasaganiza chikho cha mkwiyo wake, ndipo adzazunzika ndi moto ndi sifule pamaso pa angelo oyera mtima ndi pamaso pa Mwana wankhosa." Yeah, imanika ipompo. Kodi ni nthawi iti imene moto wa sufuli unakwera ndipo panali angelo ndi panalinso Mwana wankhosa amene ali Yesu? Nthawi iti ina zinachitika? Nthawi ya Sodomu. Yes, mu Sodomu. Moto unakwera. Yere. Paja kunali Ambuye amene tikuza ndi Yesu amene uja. Kunenso angelo angati? Awiri. Right, so tikamamwa za lemba la chilombo, izakhalanso zokhuzanso chinthu chimene chimachitika kuti? Sodomu. Sodomu, makamaka kugonana kwa amuna okhaokha, akazinso chani? Okhaokha. Okhaokha. Ndiye tikuthaona kuti monga ngati Roma kapena maboma a nthawi imeneyo anayima malo oyera amene anali panja pa Yesu amene. Ayuda amatenga ngati opatulika kwambiri. Mapita nthawi iso maboma a dziko lapansi afunika ayime pamalo amene Akhristu amatenga kuti ndi chinthu chotani? Choyera, ukwati. Maiko a dziko lapansi afunika alowerere pachani? Pamaukwati. Boma lizitenga chinthucho ndichofunika kwa iwo, pamene Akhristu alitenganso chinthucho nchofunika kwa nani? Eyo. Komanso ifunika ikhale chinthu chotino ndi cha straightforward. Aliyense, kani nchayira kandani, afunika achipese chinthucho. Right, 10 verse 11 ati yani? Verse 11. Ndipo utsi wa kuzunza kwawo udzakwera ku nthawi za nthawi, ndipo sapuma usana ndi usiku, iwo akulambira chilombocho ndi fano lache, ndi iye aliyense akalandira lemba la dzina lache. So tikamakamba za lemba la chilombo, tikamba za chilombo, nthawi nkhani ya kumapeta nthawi izakhuzanso kwambiri maudani awiri, zipembedzo zakugwa komanso maboma. So ine take ndikufuna ndiyang'ane mbali ya mabomawe. Nkhani imene zavutanso kwambiri ni nkhani ya kugonana amuna okhaokha, akazi okhaokha. Pali nkhani imene izakhala no izapangisa Akhristu adane ndi chani? Ndi boma, right? Taona tino Akhristu ndiyo tafunika zatuluke zipembedzo zonse zakugwa, zipembedzo zimene zizagwizane ndi boma pa nkhani imeneyi. Ndiyoti chimene ndi chonyansa chopulutsa chikima malo otani? Patulika. Ndiyoti Akhristu akufunika atuluke Yerusalemu kapena atuluke zipembedzo zimene zasanduka Babuloni, zagwizana ndi chinthu chimene chichi. Musafoneni verse 4 chani? Verse 4. Iwo ndiwo amene sadetsedwa pamodzi ndi akazi, pakuti iwo ali anamwali. Iwo ndiwo amene atsata Mwana Wankhosa uliponse amukako. Iwowa anagulidwa mwa anthu, mphatso zowundukula kwa Mulungu ndi kwa Mwana Wankhosa. So atisawadetsa ndi akazi, akazi ndi kuthandiza mipingo, eh? Mpingo. So pa nthawi imeneyo tino mipingo yambiri izakhale adetsedwa ndi chigololo ndi dziko lachani? Lapansi. Akhristu pona chimene chenieni azatuluka ma organizations onse amene akugwizana ndi chinthu chimenechi, right? So tikamona bwinobwino Yesaya 13 verse 19 ati yani? Verse 19. Ndipo Babulo, ulemerero wa mafumu, wa maufumu, mudzi wokongolawo Akasidi anaunyadira, adzakhala monga momwe Mulungu anapasula Sodomu ndi Gomora. So tikamangaza Babulo kumapeta nthawi azapasudwa chimodzi momwe anapasula Sodomu ndi chani? Ndi Gomora. So tikamakamba za Sodomu ndi Gomora kumapeta nthawi, tikukambanso za Babulo. Ndiyotino monga ngati Lot anafunika atuluke mzinda, Akhristu afunika azatulukenso mu ma systems amene akupanga support chinthu chimene chichi. Ndi mukaona bwinobwino pali ndi mbambo ndithu, anthu amene amatenga rainbow chanapanga nthawi ya Nowa chimene ati kuthandiza anayiba ndikukhala ngati kuthandiza zogona na amuna okhawo. So tikaona 2016, 2015, America inalandirano kuti aya papa basi, amuna okhaokha, akazi okhaokha tautani kwatirana kukhala banja, pamene ku Europe zimene zinachitika kalekale 2012, makamaka ku UK ndikumbukira, and the European Parliament imapanga allow zimenezi, right? So ndikumba anthu amene Malawi government 2015, boma la Malawi ati iyo inavomereza yani? Homosexuality. Ndiye tipaseni ife yani? Chuma. Chuma. Kunena na boma nthawi imeneyo. Ndiye tikaona 2015 ati Malawi muno munali nthawi imeneyo 160,000 gays, pamene ndingwenzedwa pangati, right? So uthenga ufunika upite kwa anthu amene wawo ndikuwachenjeza. I think ndipanga series ine yokamba za banja. So I think ingopanga apa nthawi zambiri tikamayankhula timayankhula zimene zonyasa eti, ine ndi zonyasa muno. Munthu amene ali mchitidwe imeneyo tingathandize bwanji talo, right? Chonse ni chinthu chimafunika tiganizire. Tikaonanso LGBTI community, ma lesbians, ma gay, ma bisexual, transsexual, alipo ambirimbiri kumayi kuno, right? Pali ma organization amathandiza. So mpaka panopa kumalawi kuno kuti ukambirana zotino malamulo akupangidwa challenge asinthe. So nangonisakasa tuno Akhristu, Asilamu, anthu onse azipembedzo anabwera pamodzi, izi sikutani? Sikupanga. Sikuzifuna. So nkhani iyi yakumapetoyi ni nkhani yotino aliyense akuyimvesesa. Mwachifukwa cha pressure anthu amwe apanga chani? Forward. Maiko aku Africa kuli ma demo chonchi. Russia sakuifuna nkhani imeneyi, China, maiko ambiri olo achisilamu, olo Olwina aliyense oti nomwina olosapembedza ozati nkhani ndiyoyipa, anthu amayilandira chifukwa tino ukangoyankhula against, mapeza tino ngati uli pa Twitter, ngati uli pa YouTube akujusa, pa Facebook akupa, umakhala ntchito sunga ipezi, right? So nkhani iyi ndiyo tino izakupangisa no akhristu ambiri adane ndi chani? Ndi boma. Kwacha akhristu azakhala ndi madana awiri, zipembedzo ndi chani? Mbali ya bomayo kwambiri. Chimene chizakuti kumapita nthawi nkhani imeneyi yonyasa yakupusa, right? Nditi akhristu afunika zatuluke mipingo yonse kapena ma organizations onse amene akugwizana ndi nkhani imeneyi, kukhala mmene momwe ndito wasankha kusona ndi Mulungu wakuti wakumwamba, right? So ndimangofuna kungofotokoza tino Yerusalemu amene tikutuluka ndi Babulo wakumapita nthawi, right? Of which tikayiona bwinobwino, anthu ambiri amayitengera pango ena ati iyayi, apa ndeti anatoka Yerusalemu, ifenso tikukenso kuti kumzinda mapita nthawi, ndeti amene ali mzinda basa aonongeka mmene mudza. Mmene makufuna kungonjezera nata kwakuti titayiona nkhani mwauzimu bwanji, because ukayimvesesa yonje ndetino imathandiza kumvesesa tino mapita nthawi ndi maudana awiri, ndi mipingo imene izakhale yagwa, ndiso ndi boma imene izayime pamalo otani? Opatulika. Izakhala chonyasa chimene chayima pamalo otani? Opatulika. So nkhani iyi yamba kale kumala kuno kupanga review maiko ambiri aku Africa zikuchitika zimenezi. Mukaona maiko osadzuka pasi zikuchitika zimenezi, and anthu akufufuza kuti no, tipanga bwanji? Aliyense, ola anthu oti sapembedza, nkhani imene ikuwatani? Ikuwakhuza. Pajati dziko lonse lapansi zakhuzika ndi chinthu chimenechi. Ngezerepo mpakani. Okay, thokoza kwambiri. Ndikukhulupirira kuti tonse tikutsatira bwino lomwe. Tayitengeranso kuti Yesu anawuloserako za nkhani imeneyi, ndipo kuti nthawi imeneyo ulosiwo mayimira mbali ziwiri ndithu, mayimira mwakhudza Ayuda nthawi imeneyo komanso tsiku la lero kutikhudza ife. Sitingawonjezere zambiri, zambiri zakambidwa mphunziro imeneyi. Thokoza fa muli nafebe kufikira panopa. Ndi tikhale pomwepo pamene tikupitirizabe maphunziro. Zikomo.